Sia Than Kok Khosa pasal laithak simna a sam hi pah ni. Kut te zong kham pian in. Piak zo bel a man thakhat khong pai in. Kei a bang cian piasak sese hiam cih leh a man lawm hau lua ciah kua piasak ding ci a tel ding thei lua ciah kei a sanggam bel piasak ding. Tua tuna a laithak hun pha ui bang e. Lai ngah ding. A min a lo lai lai. Video siate veng kin veng nuai lam i pian bang sak. Keima Tawi Hau aw. Melmuh cil pan sin lai-ah tham den Tawi Hau aw. Lungzuan manin na siangah thelna hong lengsak ing. Lungsit lo nau bang na sansak in maw? Taw Tawi Hau aw. Tawi Hau aw, kei bel non theihsa mah bangin kong ngaihna takpi zong hon gen ngam lo. Phone tawh hon ho ding ci leng lah hon ho ngam lo a, nang non ho loh buanga ka kam tawh kon gen ding tangin lai tawm hon thak ing. Hon theisiam in maw? Ken maw kon ngaih dan bel ni khat bang ka inn ka upa no inn lam kong kon that suk ngeungau le ka nu in Kim Khai bang bang en ne, liang nei a hon ci a, ka dawn nading mel thei lo a, nu ma UPC te biakinn bang zum te i mu ta ze za mel ka ti le ka nu in le zan zan aw, zan lam pek pek a zum sai ve, nang tu na mu ban maw hon ci liang i baw le. Tua ni kisuang buang i liang thong ka lung a len ciang a maw, no inn lam hon thasuk thapai a, ka ni khawm bangin koi cia Kim Khai thang lam dak nawh si te le hon ci a, ken maw hi thang lam inn tam gige te hi ci zia hi ve. Ka nute in maw Kim Khai a ding lawm zong leng hoih bak ci a, kikum a maw kei zong inn sung pa Tawi Hau ka cih phei le ka nu in bang e hon ci a, kei zong ka cih ka kisuan man a, huansak a mi pai khat in ban Tawi Hau a ci maimai hi. Ka nu in hon theihsiam kei te sang Tawi Hau ka cih van hi lo a, kei Tawi Hau ka ahi lam a man hon theihsak kuang lo a. Zuthawl kon piak zawh bang maw ka nu nuam gawp hi ding hi ven. Zingsang khat huansak a na kileh lotlot a. A bang cih na nu zing khawng a lah lam siau ngei lah hi lo a ka cih leh sau vei lo a mo nei ding ka hih ciang a om thei nawn keng e, kei thu hi leh tu mahmah in lak suk sawm ing hon ci liang hi maw. Nang hon deih dan bel kon zuthawl piak zawh ni khat ka vak vak ka ciah le maw, ka ni khawm lim lang mai a na ding ngeng ngang mah. A sam bang na thawng zelzel a maw, bombi tual tawh na ding zelzel a, bang ci ni a ni khawm ka cih leh na mopawite hi danin kithawi leng ka kilawm nam maw hon ci miau. Tua ni ka ni khawm ka et et le a kithawi dan bel a sur aw, thuning dabu tawh kibang liang. Tawi Hau aw, mo thak a nong pai ciangin na gamtat dan ding na theih kei le hon gen sim ning. Kuama kiang na gen ken maw? Ka nu in kong nong suak ciang a man pan e. Ka nu in kong nong suak ciang a nui luanluan sa hon dawn tuah ding a. Ka nu nuih dan bel nuamsa lo kei uh maw, a ngeina hi. Ka nu maw a heh ciang zong a a nui luatluat hi cih na thei ciang le cin. Tua ciang ka nite bel en pak leng mai nga pawi lo nakpi in pau pipi le cin puam nip thei peuhpeuh mai. Nitak kong nong vak ciangin maw ka nite in mithek khawng a hon et giaugiau le nuamsa lo kei uh maw, amau bel a ngeina uh hi. Hon muhmuh nuam a hon thatha ngam lo uh hi. Tua ciang maw ka makpa bang maw a mai muh hak vet lo hong pai ciangin niangtui hai khat suah le cin lungkim ziau lel ding. Ka gangcin bang maw zuthawl kon piak zo nuam gawp hi ding hi ven. A pau mulmal mel kitel lo a hong pau bualbual a bang e ka cih le Mopawi ding cik ciang hon ci na hi zan zan hi liang hi baw le. Ka zak bang taman buang sang. Tua hi a aw hon gengen ning ci leng bei thei kei in, nun cimtak ding la lau ing. Kamtam nun sak luat ding lah dah zel ing e. Gendop tampi tawh hong khawl mai ning. Lai-at na u Ngal Liam Kim Khai. Ke, khat vei, Ngal Liam Kim Khai ding khut beng lai ni de. Ngal Liam lote bang liam hong pai kik ton maw. Numei thak, lai thak simna. Ke, khut beng na va muang ni le. Nipi ni kikhop man teh biakinn ka pai kik leh biakinn kong a lai thak dan khat na om in, a bang i peuhmah le hih bang lai thak i de cin na e. Ka et, tua na ka kan kan ca nei sa ka et leh mopa ding dan na hi leh kilawm in, mi ka dot leh bang cia leh a tua ni mopa le monu biakinn pai ci, pai khawm ci, tua le monu in mopa piak nop hi nak nak ding ei te ci na. Tu nan sim thak sak ziau ni maw. A lei sa, Mita Mon Si Sai Sia Hon Pate Inn Nuaite Kongte, Auk Chau Yi Mu Yong Geite. Hai, lungzuan manin na siangah khelna no lai tuar vah bang hong lengsak ing e U Khai aw. Lungsit lo nau bang na sansak aw kei U Khai aw. Kong gen nopte hong gen pah saisai leng maw U Khai. Kong ngaih dan bel ci pah nana lo de. Ken maw nang kong ngaih mana maw U Khai. Ka pate bangin van lei ding khawng gen leh ken na hong mu ding cih lametna tawh keimah va pai vang ci pahpah liau hi veng aw leh. Ka pa bangin maw, na naute paisak le law hong ci le maw, ken ka naute gim lua vak lamto peuhmah hehpih huai ci zuzu liau hi veng aw. Kong ngaih dan bel U Khai nangmah li pa nong ciah ma bel sai lam pai nading bang om leh ka naute bekbek ka sawl uh hi a. Nang nong ciah zawh bel mi pawlkhatte dan bangin ci ni ci leng pianthakna bangin nei tuam liang ing. Khatvei bang maw ka nu in sathau ka lei in hong ci a, U Niangte kiangah lei ding a hong sawl. U Niangte kiangah lei ding a hong sawl hi a, ken nang kong muh nop mana U Tun Niangte kiangah lei sese liang hi ve aw. Kong muh nop dan bel tua ni bang nang lah hong mu lo lailai a, na inn ah kong en suksuk a, nang kong muh loh ciang a maw na mangngilh kineih khem. Na ka kileh kik leh kong mu tuan lo liang hi veng aw. Tua ni bel kam sete ing. Nitak bang an ne sin peuh leng no inn lam pai ding bekbek ngaihsun hi veng aw U Khai. Kong ngaih dan bel nong zu dawl piak ma bang maw U Khai. Ka lawmte kiang khawngah ken pasal nei kei ve, pasal nei ding kei ve, ka lawmpa ding bang hoih khawng, zing khawng lai-a kawlmen ta ye kuku a cih tawh kibang ei ve. Peuh ci nana liang hi veng aw. Kuamah dot lohpi a. Ei tegel bel kituak thei hang ei. I kiten zawh teh kampau nading a om leh keimah hong pau seuseu ding. Nuih nading a om leh nang nuih hong si ding. Kituak thei hang ei maw, kituak thei hang ei maw taw. U Khai, nong zu thawl piak mi bang uh maw, ka pa bang nuam gawp hi ding hi ven. Topa hoih, Topa hoih, tangtang liang hi maw. U Khai, kei maw mi in ka lamen ta mi gawri a cih tawh kibang hi maw le. Nang kibang nong sana, ei gel bel i nia ngiu caw tuak ci le. Phalbi hong tun teh aisa tui hi ne kei zongin lum tuak tei va hang maw taw. U Khai, ka pate in hong awi dan bel maw, hong gen pak le. Na U Khai bel Kung pang siam, kung pang siam lai, lah dik mahmah. A tha zong kicing, i sawl bangbang hong nial khol lo ding. Khaitah zavei i hihsak zong hong mang bel ding hong ci liang hi bawl le. U Khai, nang hong neih dan bel hong gengen in ci leng bei thei lo ding ahih ciangin, nang zong na mawtaw zuih khawng tawh hun ngah lo ding na hih ciangin, tampi tak hong at leng na simna in na gim ding hong pha keng. Gen nop tampi tawh hong thawl bawl ning. Lai-at hong phawk tawntung keima na nau Tawitawi Hau.